Bwsa bwtwirokni sago kwsa chaka hingkhe buma bupharokni bwkha belai kheno sao. Bwsa bwtwirok maya khuika hingkhe buma buphano sanlaijao ama babu mai charidi hinui. Phiya o mapha hingjaknai roksi lumkha hingkhe sak dukhumani ajimaya hingkhe sabono si sannai. Obo haino chini tipra sarokni kwpal jora hamya puru chongkhrang butuk chobo hinmani haino o chini tipra sa o hani bwsang hingjaknai rokni kwpal. Nogo chana mairum kwrwi nungna twi kaham kwrwi rokotwi twi nukhung khungchili nasika hingkhai sakao athuk kirisi lekhai mano. O nog wngkha chini tipra sarokni nog hinui chwng sai mano. Obo haino tini khoroksa birima nangjak chakrajikni kothoma social media o kaisa video nugui khairokjagui tongui manliya logi logi no thangui sogui borom ganang iyam baburanjan riyang umor chakrajik Rega Samung Tang tongfuru atomsa Bokhorok Mihimui Kwlai sori hamya wngwi thangkha. Bwsela khoroksa susurung pori tongjamani nogo kifil ma phaikya buma sori hamya wngma bai bumano nainani bagwi borom ganang iyam baburanjan riyang bono damsora sakham nogo tlangwi sak narinani hinui saka je treatment ni rang thangmani jotono borom ganang iyam baburanjan riyang rwnai hinui saka amoni yagulo tini damsora sakham nogo tlangai sak narina bagwi thangkha. nang side ang Google Pay ke Naba khidi dai nang thang ko nang karom ti peknek mo peknek namde na yele bole yo dang na thang ko I'm sorry for the sorry ba. alai dai di Hello, the class ke we bela person ya test ma se janai ba mo bode na na test ke pa ya yo ko ni Dari kuning, rangka tak kuning. Bukan salah ada apa buat Jiro nong mani kriya dai lumba khodi ga ran to kung sa sularu ni da nang pu ko le ma ni na no le sia ko ne yo si ba le pro ni ko mo ya Anh bán nào tốn ni ba to de ko ba beri kuning, tak kuning tunggang. saya ini salah no sadi nung doktor we ha thangye dormona gorjara le koi specialist to na to mo bole ya borbo thangye Borsa buka ya. khorso angri nai aba khorso re na gari bara gari the reserve ka hoi nai nang sudo gari kaye thangye aro tuite nei nei kena na no tino kaste Semua para si tunggu buka. nung tino Ya si thang tunggu. ni no ti si to mo mo ye gari thela di obo Bikin garis Mata tomle so- apa trio? ha Trio tomle itu kafe no. Tilo ba ti abo bo auto miloram garin korla auto ba ya o abo bainan gari Apa kapas nih? Yang saya nih. Kasar. Ini yang enggak sudah.